kenshi mu kuyirya urayica umutwe kubera igihuriye umutwe wayo abantu bavuga ko uca uvuga amajambo menshi adakenewe. None nko kuri wewe byo bari byo? Ego rivyo kuko abakera burya bari abantu baciye ubwenge. Bari abantu baciye ubwenge ni kuvuga umuntu we yavuga amajambo menshi cyo geribuka ko acavuga ngo yari umurombo. Rero ku bantu bari kure ni kuvuga bamanutse kenshi muri Tanganyika bakunda kuvuga ngo babona amabati. Ngo babona ngo hari amabati menshi mugabo bije basanga ari amazi. Rero hari umuntu aba yamenyeye koga muri zirya nzuzi zimanuka ashitse muri Tanganyika ruamunyuzura kuko ntirutemba nyene ngo rugende rubandanya rugenda. Rero rwo gwifitiye imifunda yago rurakunda kubahabura kenshi ugasanga biragoye. Bonjour, bonsoir bakunzi ba BDUSA. Of course yes nko mubizi muri kumwe na Felix Kaongo muri kino kiganiro twaramutse tugendera T-Boy Entertainment ya turi kumwe na God Bright asanzwe arongoye T-Boy Entertainment. Reka tukwakire muri BDUSA. Ego murakoze cyane kutwakira sanzwe ndongoye T-Boy Entertainment akaba atari jeje nyene. T-Boy Entertainment rimwe aba artiste benshi batandukanye ariko kuno munsi twashoboye kuzanana n'aba artiste basanzwe bacapa reka zitondera ko nabo sabana. Nitwa Osea Asinonix Art nanje nkaba nkorera muri T-Boy Entertainment. Je nanje amazina yanje yitwa Toti Smith Art nkaba nkorera muri T-Boy Entertainment. God Bright kubera iki kwiyita T-Boy Entertainment? Yeah, T-Boy Entertainment rivuye muri Tanganyika Boy Entertainment. Tanganyika Boy Entertainment n'abana bagiye hamwe bakuriye ku kiyaga hama bagashobora gufata ico kiyaga nk'ikintu c'akamaro cyane gishobora gutuma igihugu gitera imbere. Ni muri cyo nkavuga ati twagiye hamwe kugira turabe ukuntu impano zacu dushaka kuzirondeza ibiharage yamara mu kuzirondeza ibiharage mugabo tugira ico tumariye ikiyaga cacu ca Tanganyika. Nko kuvuze wakuriye ku kiyaga Tanganyika wararoba wakora ibiki ku ico kiyaga Tanganyika? Je sanzwe ndo umwana w'umurovyi papa yaroba novuga kuri yorogo bwari ubwato bunini bw'abagiriki hama ico gereje nakuriye ku Tanganyika. Rero maze gukurira ku Tanganyika ico haraboneka amafi menshi atandukanye ariko muri iyo myaka amafi ariko araboneka ni make. Ni muri ico gere nace numva umengo no gira umugambi wo gukangurira abantu cyane bagira ico bakoreye kino kiyaga kuko tuko turavyara y'ababana y'ababuzukuru none tuzobasigira iki n'iryaherage tuzobasigira gikiyaga Tanganyika. Kugira ikiyaga Tanganyika ejo canke iryajo ntikizobe gisigara ari kiziba ata kintu kiriko kiratumarira ariko tugira ico dushoboye gukora kugira ikiyaga Tanganyika nyuma tuzoba turiho canke tutakiriho ikiyaga Tanganyika kizogira ico kizoba gifashije urunganwe ruzuba ruri muri iyo myaka izobira imbere. Urazanye umugambi wo gukingira ikiyaga Tanganyika ubona nibihe bintu bituma ikiyaga Tanganyika cononekara? Cyane ikiyaga Tanganyika cononwa n'abantu ubwabo. Ego atani ikindi kintu kiraba ikiyaga Tanganyika cononwa n'abantu kuko abantu nibo bamesera muri Tanganyika. Muri ico gihe bariko bamesa bakoresheje amasabuni. Ayo masabuni rero ni yacatuma ikiyaga Tanganyika n'ifi zidashobora kurondoka neza zidashobora gutamagi hajya zari zisanzwe zigenewe. Hama ikindi naco n'abantu bagenda bagakata irya novuga ati hari ivyatsi bita amatenga ni ivyatsi biba biri hajya ku nkengera z'ikiyaga. Rero baragenda bakabica. Rero mu ico gihe babiciye imboga ntizironka aho zishobora kugira guta amagi. Rero abo bantu bose bari mu batuma ikiyaga Tanganyika umwembu gabanuka. Hama ikindi naco n'abantu barobesha ico bita firemaya. Firemaya n'ubwoko bw'urusenga mugabo ruwa rufise ubumara
rero muri ico gihe ubwo bumara mu gihe barobesheje bararoba ifi nyinshi mugabo hari ubumara busigara indani busigara burica zafi zigatuma n'izindi zihaciye muri uwo mwanya zishobora kugira ikibazo. Ikindi kiriko kiratuma ifi zitaboneka umwimbu ugabanuka nuko kuntu abantu bafata bakegera ikiyaga bakacegera uko bacegera babonye cegeye inyuma nuko bacegera bagaca baca amatenga iyo muri ico kiyaga ariho zafi zisanzwe zigirane ziza guta amagi. Ikindi naco gituma kandi novuga ati umwimbu utituka mu kiyaga naba bakora ibintu byose bijanye n'ubuhinga novuga ati amahinguriro atandukanye ibintu byose bakora yaba imicafu yaba ibiki babirekera mu mifurege bigaca bija muri Tanganyika. Nabo bakora ibintu by'ibiplastike ibintu by'ibiki umva babikora bo bashaka inyungu mugabo ntibamenya ati none baza kubita hehe bica bija kuri Tanganyika bigiye kuri Tanganyika biba bigiye konona Tanganyika. Ico gihe abantu tugasha tuguma twidoga ngo nta mboga ziboneka kandi twebwe abantu bwacu aricyo tuba twononye ikiyaga. Yego uravuze ati abantu baregera ikiyaga Tanganyika dufatiye nko ngaha i Bujumbura mu gisagara ca Bujumbura urabizi hariho ibibanza bimwe bimwe abantu bajamo kugira ngo baryoherwe novuga nk'ama beach abenshi basanzwe bahita ama beach tuvuge yuko bitari bikenewe ko yokwegera ikiyaga Tanganyika. Ama beach arakenewe kuko abantu barakenewe kuryoherwa mugabo muri uko kuryoherwa ntitwibagira neza yuko ko inda nayo igume idusaba ko dufungura. Nosaba yuko abantu bose bubaka ama beach bubake beach basiga ikibanza cy'umusenyi abantu bashobora kuryoherwa ko bakiyanikira ni byiza mugabo basigaze n'ikindi kibanza kiba kirimwe amatenga ni kuvuga bijya byasi byo mu kiyaga bita amatenga ahantu ifi zishobora kuza zikagirane zikarondokera zigata amagi. Rero muri ico gihe hasigare ntawo bujije ko bibaho mugabo bibeho hasigara ico kibanza. Mu gihe rero Tanganyika yose dufise nk'ahayo birimwe ama beach ni kuvuga twoba turyohewe yuko ikiyaga twese tugiye kukiryoherererwa mugabo n'abantu bake baba ariko barajya amahera kuko ivyo bibanza ni vy'abantu nimba ari abantu nabo babihawe na environnement igisata kijejwe ikiyaga mugabo naho bari kibahaye bagasha baja kubuza ibinyabuzima biza kuhakurira. Muri ico gihe za mvubu zizosha zigira muri Kongo zigenda Zambia za ngona zose na za mboga zizosha zidukwepa tuzosigara gusa turyoherwa ko twagiye ku kiyaga mugabo atakintu tuko turinziza. Hama tugarutse mu kiyaga Tanganyika haraba ubwoko bugiye butandukanye bw'amafi hari abana ba rutsubu canke abana basanzwe babangaha mu gisagara ca Bujumbura canke mu mahanga bataza ati ubwoko bw'amafi bwifashe gute nibihe binyabuzima byo babiri mu kiyaga Tanganyika. Kiyaga Tanganyika rero kirimwe ifi nyinshi kirimwe ifi nyinshi na nitwozidondagura ngo tuzimare gusa dushoboye gufata kuzo twashoboye gucapa nk'ya zishoboka ko hariyo twashafye yitwa inyika. Inyika ni imboga yo mu kiyaga isanzwe ifise court-circuit ifise umuyaga nkuba uyikoze ko iragutera umuyaga nkuba yego iragutera umuyaga nkuba ko raje ndibuka nkiri umwana yaranteye umuyaga nkuba twifasha hano ku mukwabo. Rero ni imboga iri mystic novuga ati iri magique ukuntu kuko iragutera court-circuit ufise nk'umutima muto urashaka kugira ikibazo. Hama hariho uwo bita umurombo rero ni ifi imeze nk'inzoka utarayibona rero kwibaza ngo ni inzoka mugana ifi bita umurombo kenshi mu kuyijya urayica umutwe kubera ugihuriye umutwe wayo abantu bavuga ko ucuvuga amajambo menshi adakenewe. None nko kuri wewe byo bari byo yego rivyo kuko abakera burya bari abantu baciye ubwenge bari abantu baciye ubwenge ni kuvuga umuntu we yavuga amajambo menshi cyo geribuka ko acavuga ngo yari umurombo. Ego ama hariho ingege ingege nazo nyene ziraryoshe vraiment. Hariho navuga inguhe ntaguciye mu buzi ingege hari umwana atashobora gutahura ingege ni iki imboga imeze gute. Ingege ni ubwoko bw'imboga
yo mu kiyaga nayo nyene twashoboye kuyicapa. Rero iyi ngege siniko numva usanga ifise utubarabara tuvanze n'utw'umuhondo utundi twirabura ukuntu, mugabo irakunda gukura ikaba nini. Haro n'ayandi bita amasembe aba ari duto tugereranye, mugabo kenshi usanga tugumye. Ugahekenye mu mutwe usanga karimwo umusenyi. Ugahekenye mu mutwe urumva ko uriko urahekenye umusenyi. Hama hari nizo bita umuneke. Imineke rero usanga ari imboga ziryoshe. Umuneke uraryoshe vraiment. Gusa usanzwe ufise igufa ryo ngaha ku mugongo rigucumise uragira ikibazo. Gukira biragoye umuneke wagucumise. Ego novuga mu kiyaga hari ifi nyinshi cyane, izo zindi nizi zindagara bazi, nyamunyamu, amarumu rero aba ari urudagara rusa n'urwakuze cyane, baca bagwita amarumu. Hariho inonzi, hariho izi bakunda kosa umengo ni inyama, zo uzibonye umengo ni inyama mugazi ziba zinuze cyane. Hariho kavungwe ni nyinshi sinitwo zidondagura vraiment. Ariko hariyo ntumvise isanzwe ikunzwe abenshi bayita ngo n'umukeke. Mikeke numva nashatse kugaruka cyane kufi batazi. Ariko twe twariye nk'abantu nyene twakuriye ku kiyaga. Reka tugaruke ku ba artiste basanzwe bacapa ibinyabuzima ndetse n'ikiyaga Tanganyika muri T-Boy Entertainment. Ndahera kuri mugenzi wawe hariya. Ni ikihe kintu muraba kugira ngo mushobore kuvuga ati reka ducape iki kintu dutangiye message ku banyagihugu? Murakoze cyane. Ego hama twebwe mu gisata cyo gucapa kugira ngo ducape turaba ikintu sero na message gishobora gutanga ku bantu. Ahanini ico twireferako turaba ikijanye no gukingira ikiyaga Tanganyika. Ego murabizi ikiyaga Tanganyika novuga ko ari ubutunzi ku gihugu cacu c'u Burundi. Mugiye kubiraba Tanganyika iragaburira abanyagihugu benshi mu gihugu cacu c'u Burundi. Novuga ati n'ubutunzi dufise. Ego nico gituma rero twovuga ati tukingire Tanganyika yacu, umwimbu twaronka kera tuwuronke n'ubu. Ego mu gucapa rero nico turaba ikijanye no gukingira ikiyaga cacu. Hama ikindi no kongerako baca umugani mu Kirundi bati umutwe umwe ntiwigira inama. Birakwiye ko haba abantu novuga bashobora kumva umugambi nabo bakagira ico bafashije kugira ngo Tanganyika yacu tuyikingire, kugira ngo mu minsi iza tuze turonke umwimbu ukwiye. Iyi Tanganyika yacu ko twari tuyifise tuyibungabunge, ntizohave nk'uko diregiteri wacu adutwara yabivuze, ntizosigare ari kiziba, ariko tuyibungabunge. Ivyo bikorwa rero ni vya twese. Ego kugira ngo Tanganyika yacu tuze tuyirinde ituviremo umwimbu mwiza. Ego nivyo murakoze. Tugarutse kuri mugenzi wawe aravuze ati impamvu mushobora kuba mucapa ivyo bintu, mbe feedback muronka y'abantu abanyagihugu canke abategetsi basanzwe badukurira ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, bo babakira ibikorwa vyanyu bivanye n'ivyo mwacafye? Ego gusa kuri ubwo kuri twe turabacafye irifoko bakwiye kugira ko vyakira nkuko tubikoze bakavyumva nkuko mugenzi wanje abivuze, nuko nyene twadukwiye kukwingira ikiyaga cacu Tanganyika. Murakoze. Muravye ivyo mumaze gucapa, hari abantu baza bakababwira ati wow c'est bon ivyo mwakoze ni vyiza, abantu izo testimony zirabaho? Ni benshi gose barabishima gose, barabishima. Tugarutse ku mushefu ngaha asanzwe azi nta byinshi kudusumbya ku kiyaga Tanganyika, paske we yagiye akibako arakimenyereye cyane gusumba abo babacumva. Hariho umwana usanga yivukira muri za ntara za hariya mu gihugu cyacu cy'u Burundi, za Rutana,
hehe ugasanga ntatahura neza iyo bavuze ikiyaga Tanganyika, hari n'abataragishikako ntashobora kubona gute ikiyaga Tanganyika kimeze, dufatiye ku Burundi coba gica hehe na hehe mu zihe ntara ya ikiyaga Tanganyika gisanzwe kiri muri mu ntara ka Mayimbo, gisanzwe kiri mu ntara ka Mayimbo, hama tugaba tugihanahana n'ibindi bihugu bitandukanye, aha twavuga Burundi, Tanzania, Congo na Zambia. Rero ivyo n'ibihugu dusanzwe duhuriye ku kiyaga kimwe cacu ca Tanganyika. Rero ku bantu bari kure, ni kuvuga bamanutse kenshi muri Tanganyika, bakunda kuvuga ngo babona amabati ngo babona ngahantu ngo hari amabati menshi mugabo bije basanga ari amazi. Rero hari umuntu aba yamenyeye koga muri zirya nzuzi zimanuka, ashitse muri Tanganyika ruwamunyuzura, kuko ntirutemba nyene ngo rugende rubandanya rugenda, rero rwo rwifitiye imifunda yago, rurakunda kubahabura kenshi ugasanga biragoye. Hama ni hamwe bavuga ati uwambaye ikirezi ntabona ko cera. Abantu benshi batarashika kuri kino kiyaga bagishitse ko baragihurumbira cyane, mugabo twe kubera umengo twarakibaye ko cumengo kirasanzwe, ariko nticari ikintu twakubwiye gufata kari ikintu gisanzwe, kuko ni ikintu gishobora kwinjiza amadolari, amadevize, amahera y'agaciro hano mu gihugu, kandi n'Uburundi bukahungukira. Kuko ndibuka ari umugenzi igeze kuva muri Benin yanyandikiye kuri Facebook, ava muri Benin aje ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aje kuraba Tanganyika, atakindi kintu cari kimuzanye. Hama ashitse nibuka ko twari dufise umwanya mutoyi, ndamubwira ati reka ndagutware ku hotel, ambwira ati utarantwara ku hotel tumanza tugende unyereke Tanganyika, kuko nico kintu naje agishashaye. Dushitse kuri Safi Beach, ndavuga ati reka basi ndamujanye kuri Safi Beach, ko ico gihe bahita Beach Kirobezo, hari ahantu hasanzwe. Hama wa muntu aca ama telefone, ampana n'ingodo, ampa n'imfunguruzo yari afise, aca kura ibirato, yaciye yitamwo n'impuzu zose azambaye. Abantu bose bavuga ati none yasaze nibiki. Mugabo aramara nk'iminota 5 ari muri Tanganyika, aca arava yacambwiye ati burya iyi ni indoto nari mfise imyaka 30 ndiko ndarota yuko nzokoga muri Tanganyika, none ndayishitseko. Je vyarantangaje kuko nsanzwe nyene nama ndakibona ikiyaga kiri ngaho, mugabo sinumva yuko umengo hari abandi bantu bocifuza imyaka 30 yumva umengo yopanga ikintu imyaka 30 izokwire aje kugihonyoramwo, aje kucogamwo n'impuzu zose akinjiramwo. So ni ikintu caciye kimentege kirambwira ati kumbe rero burya turafise ubutunzi abantu badashobora kuba babona, canke twe tudashobora kuba tubona, mugabo mu gihe twobubungabunga hari abantu benshi bozana amadolari, bakazana amadevize, igihugu kikabombokera. Hama turavye uko uburovyi busanzwe bukorwa ngaha iwacu, ubona vyo babishemeye bo babaroba nyene uko vyari bikwiye? Kuroba rero bivana n'uburyo, kuko novuga ati ubu buryo bariko bararobamwo n'uburyo bwa kera cyane, bwa kera. Je nakuze yari ubwo barobesha, kuva kera barobesha ubu buryo. Rero ni kuvuga harabuze abantu b'abagwizatunga bashobora kubishiramwo imitahe, bakagura ubwato bwiza bushobora kuroba neza ifi zimeze neza. Ikindi naco ni kibazo c'amatara. Hari amatara bita anchor, yari amatara yakoreshwa na petrol, gusa ico gihe yagiye arahava kubera petrol yagiye irazimba, abantu gasanga bakoresheje petrol nyinshi, mugabo ntibagaruza amahera bakoresheje y'amadepanse. Rero muri ico gihe benshi barahevye baca bijukira ku yandi matara asanzwe akoreshwa n'amabateri. Ayo nayo ntiyaka cane ku buryo yoshitura ziriya fi ziba ziri mu kiyaga ziduge zije kuyahurumbira cane, ariko aya anchor yaraziduza, n'ayandi bita ama standard yaraziduza zikaza kuraba. Ico gihe umwimbu wari mwinshi cane. Tuvuye ku bantu boba bonona ikiyaga Tanganyika, bari hanze y'ikiyaga Tanganyika, bari ku nkengera, dufatiye nko ku barovyi, abarovyi bo nta bintu boba bakora bishobora konona ikiyaga Tanganyika? Abarovyi
nta bintu ubu bagikora vyoba vyonona ikiyaga Tanganyika kuko harabaye amakomite de peshe aho ubu bagiye barubaka novuga ubuzu bwa sugumwe, kuko kare hari abarovyi wasanga bariko barituma mu kiyaga mugabo ivyo barabihevye ko vyari ibintu vya kera. Ubu baragize amakomite de peshe n'iki, ahubwo abantu bonona ikiyaga n'abantu bafata imvura iguye bagaca bafata imicafu bakayisuka mu mifurege, ya mifurege nayo igaca isomba itwara muri Tanganyika. Abandi ugasanga imvura iraguye baca barekuriramwo ama puits perdus, bararekuyemwo amawese yabo yose aciye abitwara, abandi nabo bakituma mu nzuzi, za nzuzi zigamanura muri Tanganyika. Urumva abo nibo cane cane bonona ikiyaga cacu bigatuma n'ifi zitaboneka neza. none nka God is bright wewe ubona nohita ama insolite agenda araba ku kiyaga Tanganyika, ubona hakwiye gukorwa iki kugira ngo ivyo bintu bihagarare? Kugira ivyo bintu bihagarare nigo rugamba twatanguye go guhimiriza abantu bose, ubu twabicishije cane cane mu bijanye n'ibintu vyo gucapa, ariko turafise ubundi buryo tuzobicishamwo kugira abantu bose tubakangurire neza yuko kino kiyaga ni umurima w'igihugu, kubona Imana yaraduhisemwo akaba twebwe tugifise. Hari abandi bantu mu gihe baba bagifise mu Burundi aba ari paradizo, baba bugeze ahandi hantu, ahubwo ni ugukangurira abantu bose bashobore kugikingira, bashobore gufata umwanya babone neza yuko Tanganyika bayiha agaciro ikwiriye, kuko nibatayiha agaciro umunsi yagarutse ntibazombaze je nzoba naravuze narigiri bazovuga ati yari umuhanuzi ariko araduhanura, ariko novuga ati ntirirarengerana yuko batoshobora kugira ikintu bahinduye, yaba mu myitwarire, yaba muko bitwara, mu ngeso zabo, mu vyo bakora, abameseramwo amasabuni n'ibiki. Ni kuvuga bose bashobore kuraba ingene tubahimiriza bakingire kino kiyaga, kuko ni ikintu kindaje ishinga cane, yaba bukeye yaba bwije sinshobora kurara ntaravye Tanganyika. Yego. Hama imbere yuko turangiza ikiganiro, gira akajambo kamwe ubwiye abakunzi bawe basanzwe bakurikirana ibikorwa vyawe, basanzwe banakunda T-Boy Entertainment, akajambo woshobora kubatekerera nakahe? So abariko baradukurikirana akajambo batekerera nakajambo ko kugira ico bafashije muri uno mugambi. Urashobora guterera ivyiyumviro, urashobora guterera uburyo, cane cane ivyiyumviro nivyo biba bikenewe mugabo n'uburyo buba bukenewe. Hama dusanzwe dukorera mu Kanyosha kw'ibarabara ry'umunani nimero 1, hama bashobore gukurikirana zino mpano ziri muri T-Boy Entertainment. Hama T-Boy iruguruye ku muntu wese yumva afise impano, hama iyo mpano agava avuga ati je ndashaka ino mpano ko ishobora kumviramwo ikintu, ishobora kuronkamwo amafaranga y'ibiharage yo kubaho, ni biruguruye ku bantu bose. Hama nkashimira cane cane n'aba artiste babiri turi kumwe, yaba Oseas Nonix na Toti Smith, bashoboye gushira hamwe inguvu, ivyiyumviro, tugafata umwanya wo gutegura ino exposition kugira dukangurire abantu gukingira ikiyaga. Hama n'abariko baradukurikirana nabo nyene bamenye ko uruhara atari ugwanje jenyene, atari ugwabo bonyene, atari ugwa leta, ahubwo n'ugwacu twese, kuko kino kiyaga twese kiraturaba. Inyungu yacu ni igihugu, ni ya twese, kandi mu gihe gifashwe neza kino kiyaga cacu kizoduhesha iteka no mu makungu. Reka tugushimire cyane kuba witavye akamo ugashobora gushika muri kino kiganiro ca BDUSA. Dusaba barako baradukurikirana abakunzi ba BDUSA, murabona dufise impano zitandukanye, turafise aba artiste ngaha abari muri T-Boy Entertainment basanzwe bacapa neza, burya gucapa ikiyaga Tanganyika ugacapa amafi ariyo n'ibiki n'ibintu ntibikora bose. Ntimwibagire gusimbira kuri page za BDUSA, haba YouTube, Facebook, mugire subscribe, like and share. Turabakunda cyane. Of course, yes, mwari kumwe na Felix Kaongo. Thank you so much.